Аузбилляхи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, ассаламу алейкум, салам махквашка. Я приветствую всех наших слушателей, зрителей, всех, кто сейчас с нами. Я хочу начать свой разговор, наверное, с самой обсуждаемой на этот день темы. Это похищение супруги бывшего федерального судьи Янгулбаева Зариму Мусаеву. Это событие рассматривают в контексте ситуации, происходящей в Чечне. И многие комментаторы и аналитики, которые обсуждают эту тему, делают ссылку или делают акцент на то, что люди, которые похитили Зариму Мусаеву из Нижнего Новгорода, являются чеченскими силовиками. Я хочу довести до сведения всех, кто забыл предысторию этим событиям. Чеченский народ в 1991 году изъявил волю и восстановил свою государственность. И заявил о намерении построить независимое суверенное государство. В 1994 году Россия после всех попыток шантажа, террористических акций, экономической блокады, всех диверсий, которые проводились против суверенного независимого чеченского государства, начала военную агрессию. И на данный момент Чеченская республика находится под российской оккупацией. В результате вот этой агрессии и двух российско-чеченских войн территория на сегодняшний день находится под российской оккупацией. То есть Россия все эти годы вела войну с тем, чтобы Чечню подвести или чтобы эта территория находилась под юрисдикцией России. И на сегодняшний день в статусе оккупированной территории Чеченская республика находится под юрисдикцией России и российского государства. И все оккупационные структуры, которые установлены в результате этой войны, агрессии, на сегодняшний день являются оккупационными российскими структурами. Если даже там служат этнические чеченцы или казаки, или я не знаю еще кто бы там ни служил, но по своему статусу они являются российскими, по своему правовой идентификации они являются российскими силовыми структурами. И поэтому ничего общего, то, что сегодня делает оккупационный режим и представители этой власти, не имеют ничего общего с чеченской действительностью. Чеченские силовые структуры в связи с этими похищениями людей и террористическими акциями, проводящими этими же российскими силовыми структурами, оккупационными структурами, чеченские силовые структуры и надзорный орган, то есть Генеральная прокуратура Чеченской Республики, возбуждает уголовные дела, рассылает материалы по всем международным институтам, и также наше правительство реагирует на это очень жестко и очень своевременно. То есть мы фиксируем все эти события. Мы создали следственную группу в результате постановление Генпрокуратуры от 22.01.2022 года, то есть за номером 2 Генеральной прокуратуры Чеченской Республики Ичкерия, возбудила уголовное дело и постановила создать следственную группу Генеральной прокуратуры ЧРИ для расследования фактов взятия в заложники граждан республики и определения виновных в совершенном преступлении. То есть я хочу довести до сведения слушателей, что мы как раз таки чеченские силовые структуры и чеченские органы власти, легитимные органы власти, всецело осуждают эти действия, принимают соответствующие меры, но сегодня мы
так как эта территория находится не под нашим контролем и находится под контролем российских оккупационных структур, больше ничего делать не можем. Но мы обращаемся к нашим гражданам, тем, которые проживают на территории Чеченской Республики, тем, кто вынужденно находится за пределами исторической родины. Просим вас фиксировать все эти события, пересылать материалы, информацию, связанную с тем или другим преступлением, совершаемым на нашей территории. И я уверяю вас, рано или поздно чеченские структуры, власти и чеченское правительство, и в целом чеченский народ обязательно привлечет к ответственности всех тех, кто совершает эти преступления. Потому что эти преступления, они являются военными преступлениями, преступлением против человечности, и они не имеют срока давности. Я хочу заверить наших граждан, что рано или поздно те, кто сегодня в пылу вот этой какой-то сумасшедшей эйфории, под какими-то непонятными лозунгами «Путь Ахмад Хаджи Кадырова», совершают эти преступления, они будут привлечены к ответственности. Они будут привлечены к ответственности. Иншаллах. У меня в этом нет никаких сомнений. И другой вопрос. Мне в связи с этими событиями, которые происходят в Чечне, задали несколько вопросов с просьбой. Вопросы, связанные с этими ситуациями, просят прокомментировать и дать ответы на эти вопросы, которые интересуют наших граждан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ахмад, прошу вас ответить на следующие вопросы, которые интересуют не только меня, но и тех, кто сочувствует и поддерживает нас. Правда ли, что всякого критикующего или несогласного с каким-либо постановлением правительства ЧРИ в изгнании или не признающих его законность, вы считаете их всех ФСБшниками или кадыровцами? Нет, это неправда. Нас очень многие люди критикуют, и они делают это правильно, они имеют на это право, лишь бы критика была конструктивной и непредвзятой в любом случае. Любая критика, она направлена, конструктивная критика, она направлена на то, чтобы исправить ситуацию, улучшить жизнь или повлиять на ту или иную ситуацию, которая складывается в стране, в обществе, если речь идет о критике властей. В данном случае вы затрагиваете, вы говорите о правительстве за рубежом. Да, у нас сегодня нет реальной власти ни на какой территории, ни на какой части нашей территории, так как территория, она оккупирована и на сегодняшний день находится под оккупацией России. И они установили оккупационные режимы. И мы сегодня не можем напрямую влиять на те или иные события. Но то, о чем вы говорите, находясь за пределами республики, так как наше правительство находится за рубежом, граждане имеют критиковать ту или иную политическую линию или политическую направленность нашего правительства. И поэтому мы никогда никого из-за критики не относим и не относили к ФСБшникам или же кадыровцам. Я наоборот считаю, что вот эта паранойя, которая присутствует в чеченском обществе, она очень вредна для того, чтобы мы консолидировались как общество и противостояли вот тому вызову, который имеет сегодня место. Это оккупация нашей страны. Мы всеми доступными нами средствами должны добиваться деоккупации нашей территории. И в этих вопросах нам просто необходимо единство в нашем обществе. А то, что происходит сегодня, вот самая большая победа Путина и тех, кто сегодня оккупировал нашу территорию, наверное, заключается именно в том, что они
добились того, что чеченцы потеряли доверие. И вот это можно вплоть до, можно назвать, наверное, такой манией, шпиономанией. То есть мы в каждом видим недруга, в каждом видим ФСБшника, и если мы с ними очень близко не знакомы, мы ему не доверяем. Я думаю, это очень во многом вредит нашему общему делу. И поэтому я не сторонник того, чтобы мы на кого-то вешали ярлыки кадыровцы или ФСБшники. Моя позиция в этом отношении, она однозначна. Я противник этого, и я никого при моей памяти безосновательно никого ни в чем не обвинял. Ни в сотрудничестве с оккупационными режимами, ни в сотрудничестве с российскими спецслужбами. Второй вопрос. На каком основании возбуждаются уголовные дела в отношении граждан ЧРИ? Что может послужить поводом для возбуждения дела? И на чем это основывается? Основываются такие обвинения. В частности, возбуждение уголовного дела прокуратуры ЧРИ в отношении участников организации Бартмашу. Что послужило основанием для возбуждения уголовного дела в отношении данной организации? Насколько мне известно, против данной организации не возбуждено уголовное дело. Но и также я знаю, насколько мне известно, возбуждены уголовные дела против членов этого движения или этой организации, но не против самой организации. А чем руководствовалась прокуратура при возбуждении уголовного дела, это тоже, по-моему, было доступно в средствах массовой, в любом случае, чеченских средствах массовой информации. Эти материалы публиковались на Чечен Пресс. И поэтому я думаю, что еще раз можно, если кого-то это интересует, можно посмотреть эти материалы. А в целом надзорный орган, это Генеральная прокуратура, они имеют право возбуждать уголовные дела по представлению материалов Министерства государственной безопасности, по заявлению граждан Чеченской Республики и если имеет место связанное с государственной изменой, то есть открытой государственной изменой. В данном случае я знаю, что дело, возбужденное против членов этой организации, оно касается не деятельности самой организации Бартмашу, а того документа, который они подписали и огласили публично о том, что государственные структуры Чеченской Республики Ичкерия нелегитимны, и у нас нет правовой основы для продолжения борьбы за независимость и за свою государственность. В связи с этим Генеральная прокуратура Чеченской Республики возбудила уголовные дела. Однако это не означает, что люди, против которых возбуждены уголовные дела, уже являются признанными преступниками. Или до тех пор, пока не будет судебного решения, презумпция невиновности, оно имеет место, и этот принцип мы все должны соблюсти, в том числе и члены правительства, и любые граждане Чеченской Республики. А у тех людей, против кого возбуждено это уголовное дело, у них есть полное право обратиться в шариатский комитет и подать заявление с тем, чтобы отклонить вот эти подозрения, или же подать встречное заявление против тех, кто инициировал возбуждение этого уголовного дела. Так, еще один вопрос, третий. Имеют ли право члены правительства, Кабинета министров ЧРИ или иные уполномоченные лица, имеющие статус государственных служащих, выступать от своего имени с обвинениями или критикой в отношении граждан? Существует ли какое-либо положение, норма закона, устанавливающая полномочия государственных чиновников или иных официальных лиц? Позволено ли им публично высказывать свое личное мнение по поводу тех или иных лиц или событий? Безусловно, есть относительно каждого государственного чиновника есть разработанное положение о его статусе, о его полномочиях, правах и обязанностях.
И, конечно, я знаю, о чем сейчас вы хотите, о чем вы у меня спрашиваете. Личное мнение государственного служащего, когда он подчеркивает, что это его личное мнение, и он не выражает официальную позицию правительства или той структуры, которую он представляет, это он имеет право, как любой гражданин. Но он ни в коем случае не имеет права на уровне руководителя какой-то организации принимать или делать какие-то официальные заявления от имени правительства. Есть те, кто уполномочены делать такого рода заявления, и есть разработана норма в случае, если есть нарушение этого принципа и норм, чтобы привлечь к ответственности то или иное официальное лицо. И поэтому в данном случае я не считаю, что кого-либо мы уполномачивали делать какие-либо заявления по поводу кого бы то ни было. Ахмад, не воспринимайте мои вопросы упреком или неуважением к вам, но этими вопросами задается чеченское общество. Будет хорошо, если вы дадите разъяснение не только для меня, но и для тех, кто в этом нуждается. С искренним уважением, житель Франции, Ахмад. Никакого возражения у меня нет, я с удовольствием ответил на ваши вопросы. Конечно, тут никакой личной обиды или личных каких-то моментов не должно быть. Мы говорим о ситуации, связанные не только персонально с кем бы то ни было, а с целым, с чеченским обществом и с проблемами, которые стоят перед чеченским народом. Поэтому вопросы должны быть, и мы обязаны отвечать на те вопросы, которые возникают в нашем обществе и в любом случае у наших граждан. Ассаламу алейкум, салам маршал, довик Ахмад. Сацахаттер, дарвик, сахаттер, жуаптер, чачо, дихретер, дарсун. Таган уэн маха ари от России почалку, вэкомент и хуаттинч, эдло, вэкомент и аллатош доло, аз гуштуэн. Масалина, вэйнохчи ома, ичкери почал, царах йолчо, правительство, киголху волхо, Ахмад, иштвой почал, правительство шхвай. От России почалку, вэкомент и аин, изел, хахваш, вэйн, веш меш почал, дюнен юхар, низмаш юрьерзу, хахваш, шудистриче, ишт от России почалку, вэкомент и хуаттинч, эдло, вэкомент и аямартло ер, царь ешвел, изел, царь бюхл, хахваш, ашкамелдиче, уллир гергернах, тайпа, тухам, шаверк, давюги, уж сисас беш церга, шейнах сисас бахит ряч, амелш дойт, амелш дойч, белш лил до цер. Ишт, وإشكالي بتشال أورخل لديقه واتساحة ميل ولا باشخل ياتسان مثلا تسير أيضا كريتيك يشبو وبلوجرش تمسو عدرامان إسلام حسن أسلان ينقل بيغار إشتوي بريغادني جنرال خيلول أسلامبيك أرسايو إشت بيست قاتشات إشت بيست خيلر إش بيست خيلر تسير أولير جرجر تايبا تخون دع دي أور نين أور شابك دعوي بالغ ليلي تسار وين مخا أرى أصحاب أعوى إشكالي بتشاف правительство أعوى ميتينجي في ستراسبورغ إشتوي حاخن بلوجرش أعوى تسير نخ دعبيكش ير ميتينج ستراسبورغ دال نوخشين سيلا بوسوب قام لردويل أص версии بتشاف زينه زولمنخ دالا صبرلوي وقومنا شونا مسارنا تبعتن خل كيرتك لا تسونخ تشخ دولا دالا سيخوانسا ماش بوخيل شو هو مسيرة دابيغن جرجرنا هوخلاتش دولش حولا هورا مو أولشنا مسوا ويستخلرنا لديوش عشو سو إشت سوسن بقي ناخ كيجي ناخ هوقت أحد شخينا خزوين قاستن بلوجرش كلا شاي بيستخلر يا أولش مثلا تغن أش خادين ندول دوزة هيتسلس خادين داتسرش دحر خادين أشر دوز بوخش كيبر قميلش ديش تاق إنترنت ماشنش كاح خزوين خلول إز واتساب خلول إز تليجرام كيجر خوش نوع عديتسرش خل ويقام حيزدر ويناخ دعبيجر إزلش ير ويقومنت هيتسلس دولينشن سن دولينش هيتس دولينش سن سخاتر
отстир قول ديلدو سخاتر إشتو ويداخل يح هرشولت أمبول بلشاني позиционный тема خينا партизанский тем خينا خيلة إش تملو جرجرناخ بير جرجرناخ دابيجر جرجرناخ حيزبر جرجرناخ سيسزبر ويتملو ماشوا نوع يوغ باخ ويسبرتليني لاغيا عالشو يلش سخاتر سوخ نيس قيتر ديوغس إش تخاتر يوغ خل خيتر خل خيتر دنيا سون قنت إروال ديوغ أس آمد حيوغا إشت خاتر لدوش بولشارغا سخاتر جوابتلرنا ديل ريز خيل دالت إحاي بيرت كيوال لارمتسا بيكخان أسترير واخر هو بيكخان إنس أحقوزا دقو همنش أيا بيلغل ديخا خاتر دولر صونخا ويتس أعليرش دول حال ويتس أعدولش ويتس أرسش دايتين دولش أيدلس فرا ليلش بولش ناخا ويد ناخا ويقومنا يعيشل قزل تسار ليلوشل خارتسو إذا عم باخري يدو إيش دو وي بلوجيش بلا قيول كريتيكش بلا تانا مصو تسار دين دولش وين خوش دين دولش هم تاعها وي بيحكات من غوط دود عدو للاتش أصحاب ويقميلا يرسم التعمال لري مصو آورها وي أتسار ليلوش دولش هم ويش آور خليش سمو ويأيو وي غلق زوربني داق وي دنيا نيقر تنقيد организация школа политик школа قيش بتشال школа وي تعدوش طول حال سار وي قومت عليه وشو خارتو إز يوزيتش إز ستير ديوش يرسي بتشال قن تعت أمبر ديوش ومسو أورا كيرش دعيت تدعو بيش بولبو سوقيتك إنس عدين دولش خاطر ياها هون جواب ديشتك هيتس دول ديل داتس بول لوقايز سوقيت سونيس قيتر يا هينس إتار وين جرجشنا عن بيشبوت يعت أمساري هيتس بولين باتس هر حال هرت وان بول شولت وان بولش يقول حدي أندو يا نصون أست ياها سام دوزت الأردر حونا ويقدوش بولشيرجا حال هرت وان بولش هناها إهما هينس طبعا سن إش داستم ديال ليروش داتسر وي إستوريا وي ماشونا وضع حباش بولش خيسمع يهم خيلي تسخيلي خيل أسينسا هوشولش أميحتار إذا هر دوتوان بول بيلشاني دين دا دبول وشخينا دين دا أتصومن تيجو تيدم بايتن سار إي وينخ زقالتي ليتر يشيسري بالبر أتسار غولاني ويوقت غلق ليلوش بولشانا بوليتيك ليلوش بولشانا تعتم براسق غيرتر إز شو مرستيح كرسار هوشولت أم بول بيلش أخسون دقدا أتلوش تكودو حالخرج تميحة حالخرج أم دعبيرش بولش إتوام دعبيرش رسي أناليتيكش إستوريكش قتر ديال خوشتك تسهمدر ويرسي تشونا كفكاز تأميخ مسل تأيي تغليج يرسي تشونا نوخشي شوات وان بولو تخيناها أروكش تأمينا أروك تأيي كفكاز تأميخ خيل دولشونخ ليل دولشونخ يهودر وين شوز وان بولو بيش إيدس هتا وينم هتا تسنخ خيتم بولش برتسا ديوتا كودو إدر تسار ديوتشتي كنت أشياء وينوخشنا ويناخنا تعتمبر هوخشين دوحل داح قسم داح توش بولش ناخن سار تعتمبر تسير جنر حدوخش غلقش دوش وتسرسي إمبيرينو وكوكازيا طعم حبي أشاني دين دا تاخ وي زودرش تسار كيوكش قيدر زودرش ثاني إش أيحز بيل غيرتر إذا تغليشار حدولين داتسي إتسيقر دين حدوخش دو إز رسي بتشالقير سون هينز دقدا أتلا إدادي يفتيح كنشخيناها تيجا ميلو تج جيمو وق لت غازو تاع داخل غنش أما تاع شيء يسري بالين بولا شوست يا تستيركل دي شوست يا دي يا خشينا تستيركل أتسبرهم تاع بولش أتمخكرش شيء قوانت عليش دول شيخ ياتسا إيش أتستيركشو بيلخن إيش بلش أتصور قويتش دوين تسير تغنسار ويقومنا ويناغنا تعليلوش يلسيسزل يي إذا كديروسي تنقونو ليلوش ياتي إذا رسي إمبيري دعواتشاني دين دا تسير نوخش تعلاتين يلخارتسو استغن هقير قاتش تسير رايو هقير دايليك أميتش هتا دين دا شاش حي أنا نوخش قومن دو على ماشوا نوع عليش بولش قومنش دو على شاش بحبي أن بول يخارتس خارتس
يخرجوا يقزل تغنا هكارك حي الله تعالى أخور يقوش ديش بس وش بو هكار بيوش بيج نوخش موت بلا أمش نوخش بات هكار ويتان وين دو حالي وخشل ميتدش مش رسيسكي ميتدشوش ميتدشير حلخر تام بيوش بولش شغل تام بالي رسيسكي أناليتيكش إستوريكش эмхошка, версии генералшка, версии фирмазали, структуршка, царь это идем барит истории, еш история, аму ес боштек. Цундела, таган царь дештега, и царь шейцат традиционно хадошум дуис, таган царь хадин доза датсиз, таган царь вен я вени, я блогершнит, я таган дадулин датсиз. Хар ве иссам дабул белчани дюн, да версии почалкуно, хаяш метачуш. Цундела, و قيت يشتغل وقام مشدر وويش بتشالقل ويش مخ داخل ودعيتلس تغليش دينا وترسيح ايدلو وقومت عليلو شو خرطو يتار ليلوريو نغسنا هيتلس وتاتبولش نيتا شرقيت وانسا ويلانسا ورسي تاني داخش رسي يوريسديكتيك الاوي نستلش ويتان نزمع ديغر دو نزمع اير دو بورش ويلي يشخيل بولش نيغر اي ويلنش نيستخيلر حقويش دو تان يرسي ايدل دو او ترسي ايدلو ويقومت اول دو دايتين دولة اي جوغركشو سير ميتد شوش يرسي ميتد شوش هتا تبسور كايونت إذا دحر تن تشيكيسكي ميتد دو أختغن نخ جرجر نخ شي جرجر نخ خيد بر إش شي جرجر نخ إش أحز باخر تاني أحز لو يولر إذا تشيكيس ش هتا دوين دا царский охранки дюн да танлеш дини качалса отер от قير مزالي структуру хай ан метод ю издац хай ан метод أخوين بتشعزام ناخله وين دقم دوغيز وأوبرج قبلة أتشين دحلو يشبول أتقسم عليه شبول ناخه تير جرجر ناخ تاريس يري بيكشخله تير دوزلش تاريس يري بيكشخله يرتشكح تار تعت بيشخله بيسيق بيسيق ستش سنديله تغنا إزميت تشوق تار هقديره يريديستيجا دايله تار هنس خير كوكش ثاني قاد ليليوتشك هورش نوخشي بالعاري هقاري ليلور داتسر تسونديل وي واش ورسي متعديش قميلت يا بيلغل داقرز هينس قصا بوغوي هورش ورس نوخشي ميتاتشي ياتش نوخشي ايدل داتسي اذا ورسش اوچو دعوتنا ورسي ايدل دوتا نوخشي قومنت يا عازب داشدك يا عازب لاتوشدك تسونديل سون وي صاحبوچنا باهر خوشكا ويناخي الوشت كودو تغن ويحبش بو قسم ويحي حدش بو بوخ وليوش تجا ويجا ويشون والله بالله تالله وين تغنو ليلوش توش وديش توش همنخ هغنا وين صهم خير در اللي وين هغنا صديق بو خبر اللي ليلوش مدات وير وليلوش تك تانا دا تير دعيال بيسن دوزل بوي نانت تير دعيال هوت اميا بيسن دوزل بوي وش دعيال يش سنوي يش دعيال وش بسنوي ويتغنا هوت امو لزدوز تاع دوزل بات تاع ادم دات تعبرش اوتسان تغن يقود بين عشبو قود سالع تاق ايتغن وي داخلهن بول ويجري وحبي ان بول ماشون يا قسم هر وي بات سبايتي اوتغن وي قومت يا قزل الله توش بول وت ارسي بوليتيكشك تغن سار حال بيع سير حال يليل شو سير حدلشك وي جوب دير يشخليت حبحش بول بوير تغن وجاء ويشون إن شاء الله دال مولها هرولق خيتلور دوشون هرولق إيش لاتر داتشون وداخلهن بول وجري وداخلهن بول يجري تير سيدا يشوش تير تان قرش هادين تحت إحبسن شار تار مصل يشوش تحت إقش بول شعيرنا تحت إقش بول شوي تحينا تار مصل أتو بولش سيلاح ترهت شاشخيل بيش متي إيش دعيت تربوشون تير إيش دعيت تريشون آخر تعدال تسارنا شيكو يوتش دقش درجة بيلغل بيعناش إيش دقش درجة قاتشة أما دين انت اعتان تحبسن بولشيرة وشي داخلن بولناخا تيلش دول دوغ إيش سيسز بيشتان لاتش دوش عيدلو تان يشل شو إيشو
شو on شوي ويتون خيتشلو أم تغن ويتون دهم دا صح أم رولق ويدعس ديجيت يعني هروي رولق تغن أتوي ماستر شيرة أت ماستر دايتين بول شيرة نير لور داخشور ويدعس ديرزيت يعني ويج سيرشير إيسليو دالمولا ويأثريو تغن وين يشتى كودو وين خادي يشتى كودو تغن أت سيرمكم بقر وقام دقة هروي دوشتول حال خيت دليتا وين ديرشتك تعامدو إذا وي هقون بحلاتش بولش نير بلوجرش بلا بوليتيكش بلا تملوي بلا مخ أو دين قيتمت أو أعيد إشتوش بلا وشتوش بلا أت تغن دوشتوش حولن ريز بولش بولش ناهن يقع تعال خيلر يتعال ويج مو يلوريو تغن الشيخات تشتع بيلقى مداقري ويغوششنا يرليكش سخيو تساتيوخش هر وهابيست وري هر سوفيست وري هر داغستان شوانيري هر تيك تسوانيري هر باندوش طوان بيالي بوش وتبرسش ويماستخش بوي ويماستخش وينيوخ احكيغوش داجوشتول يبيتنش دعدعنا ويغرش تساقل ويدعيتشاني وج وينيوخ بولش بول سقيتمش دينس بيوزن بيش بوليتيكيز بيوزن بيش وعايديز بيوزن بيش اش درجي ويغنسلو شوندو قاشلو دو شوندو ويك قاشلو ويك قاشو ييتن دغ ونيوخ ويش تعال ويچايردو ويتانا باشنا تاغن وي حباش بولج بل وي حليلوش توش هما تاع ريز داتsa شاش ريز داتsa هر ال وي بيلغل داخن شو تاع ويچا ويشن وي ويشنا واسش وي غوتر دوشن تاغن وي حباش بولج نير بول حلغه حال بول ناغن وي ريز داتsa انا خيت اوت نير مت وي ريز وول شو ريز دول تك دعواتو اذا وي نيت بوشن اذا وي تاغن وي دولش توش وي نيزمو بوتشال نيزمو يبقو وي يلشن ترى سوا حقوق خيلشة سونيو خابوشنا واستيا حقوق خيلشة هرقوق أيدين حال أيدين نقن حال خيلات ليلش بولنا بيلش بيسش تار حقوق ديش تير متن قيتشة دعيت بقوا يوشون هنيا تشخبق وين يشتى كودو ترى وين بومنش كلا داتس وين ترى وين تديش جيرز داتس وين ترى دديشتك ويش نيوقع يول تعال دعيتري وقماشون نو ويش يدور تسقلري إيوه دعيت يعني هو دنيا نغنس أجر حال ديل غنس شوزلا هو دنيا تعليل شتوش نزمش تيتوش ويش مخ برت باقربو ويش ماشوني ويقام دعقاش لودو وزويزخن ولش الله دالا $1 دولار $2 ويل شاير $2 قيتم تسقلر دال إلويلو نزم ديلا وزويزخن ولش الله دال تعي بيرتكي ويل دال برتسع بويلوي تان هرويش أرباق نيق شيخ باق نيتس حيق القيتم لويلو نزم ديلا ماش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.